Zordi, NHDC pe inogir ankor enn fwa enn nouvo sit. Kouma zot trouve, tou le preske 10, 12 zour, nou pe inogir bann sit. Zordi, nou ena 102 inite, 102 fami ki pou gagn lakaz selon NHDC a Bassin. Kouma zot tou kone, zot inn atann depi lontan, e zordi zot pasians inn peye. Zordi zot pe vinn propriyeter. NHDC inn respekte tou bann prosedir ki bizin pou kapav atribie sa bann lakaz la. Vizion gouvernman e vizion nou zenn Premie Minis, se konstrir enn Lil Moris kot ena enn gran sans de konvivialite. E nou bizin montre osi ki nou tou kapav viv ansam, nou ena kapasite, nou kapav viv ansam. Pou reisir sa mision de modernizasion e eradikasion de lapovrete, nou bizin osi bann soutien bann organizasion sosio pou akonpagn nou dan nou demars. Nou, dan NHDC, avek Minister Leter e Lozman, nou travay boukou ek bann organizasion, bann ONG ki rekonet, ki profesionel, antre ot Caritas, ena bann lezot ankor, ki donn nou enn bon koudme. Sa lakaz la inn konstrir an etrwat kolaborasion avek mo minis, Onorab Louis Steven Obeegadoo, mo chairman, ki mo remersie li boukou, e ansien chairman osi, ki ti la, ki'nn demare, Misie Pravin Rambun, e tou bann direkter board de NHDC. E osi bann depite landrwa ki inn vey o grin, ki inn surveye, ki inn la, pou ki zot bann abitan dan zot sirkonskripsion osi gagn bon lakaz. Pa sinpleman nek vini, fer parad, zot inn la, inn touzour an kominikasion avek nou pou fer enn bon travay zordi. NHDC osi, so bann ofisie inn siperviz bann travo la, an kolaborasion avek Minister Leter e Lozman, pou ki zordi bann lakaz la, kouma ou trouve, zoli, pa sinpleman zoli, bien fer, e ki ena tou seki bizin pou enn fami zordi. Konstrir enn lakaz osi, li nesesit osi enn konfor enn fami. Pou gagn konfor enn fami, savedir tou lamenazman de linteryer lakaz zordi, kouma ou trouve, gouvernman so vizion, se sirtou fer lakaz la konfortab, fer enn gran lasam, gran sezour, pou ki fami la, kan li instale, li santi li bien viv dedan. Nou osi prepar, NHDC inn prepar enn lakaz temwin, ki vedir nou met bann meb dedan. Zot pou kapav, taler, kan nou fini pas tou bann inogirasion, bann benefisier pou kapav fer enn ti letour, vizit lakaz la, pou zot kapav gagn lide osi kouma amenaz lakaz la, kouma lakaz la pou vini demin kan zot vini. Parski souvan nou ena tandans amenn boukou meb ar nou, kot nou pa bizin tou sa bann meb la. Isi, kouma ou trouve osi, ena boukou bann lespas ver, terin petank, e ena osi enn aspe nouvo, ena enn sant kominoter, enn ti lasal ki pou servi bann zanfan, pou bann madam, pou bann abitan. E sa, zot pou bizin gard li korekteman. Gard zot lakaz bien, gard zot lanvironnman bien, pou ki pli tar, zot ki propriyeter zordi. Parski zordi, zot inn vinn enn propriyeter. Mem si dan 20 an, zot pou bizin pey kredi la, ou 25 an, ou 30 an, zot inn vinn enn propriyeter. Ki demin, sa investisman ki zot inn mete zordi, li res enn bel valer pou zot, li pa desann. Zot bizin kapav osi montre zot akorite pou viv an armoni. Ki vedir bann vwazinaz, nou tou bizin viv kouma enn sel fami dan sa landrwa la. Parski zordi, se enn nouvo vilaz, se enn nouvo fami ki kre isi. Bann zanfan pou viv ansam, bann madam, bann misie, e li inportan. Zot gagn drwa osi agrandi lakaz la. Me selman, kouma zot kone, pa pou kapav fer kouma lontan. NHDC pou donn zot trwa model plan. Lagrandisman pou fer par deryer, ou pou trouve deryer enn kare vid, kot bann dimoun la pou kapav swazir model ki zot anvi. E dapre sa bann plan la, lerla zot gagn desinater fer plan la pou zot, zot agrandi li. Pa vinn fer agrandisman kouma lontan, fer kouma zot anvi. Gard li bien, pa amenn ninport ki vie fey tol vinn met la. Fode sa lotisman la, li res mem nivo ki li ete zordi. Si zot pa respekte bann prosedir lor bann plan, lor bann agrandisman, be minisipalite pou pran bann sanksion ki bizin lor la. E nou, dan NHDC, nou ena osi nou bann ofisie ki pase dan loto, fer bann letour pou gete ki pe pase. Enn propriyeter vedir osi ena bann dimoun pe pey zot bann manswalite toulemwa. Nou demann zot respekte zot bann angazman finansie, parski li inportan, parski kan zot sot enn mwa, se enn mwa problem ki pou arive dan lot mwa e lot mwa. Alor, si demin zot ena enn problem, zot vinn NHDC. Me zot bizin respekte zot angazman finansie, parski zordi zot enn propriyeter. Nou ena osi dan kontra, nou pou ena bann kloz ki nou mete, bann ki zot bizin respekte. Nou pa kapav zordi, nou vinn viv dan enn sit, Kot dimoun la, li ti ena sink lisien, li amenn so sink lisien. Li bizin gard li bien. Li pa kapav vini, li met lamizik pli for ki so vwazin, parski so sono kot li, li enn meyer kalite. Li bizin pans so vwazin. E sa, li inportan. E lor la, nou pou mont enn asosiasion de rezidan. Nou bann ofisie pou kontakte zot. Si parmi zot ena bann dimoun ki anvi vinn enn prezidan asosiasion de rezidan, sekreter, trezorie, nou pou bizin zot, parski zot mem pou diriz sa kominote ki pou la zordi. Zot mem pou al travay ek bann local authorities, minisipalite, lapolis, ponpie, tousala. Nou pou osi organiz enn reynion dinformasion avek zot, ki pou explik zot zot bann drwa ek zot bann devwar. Pa parski ena enn pie divan mo laport, mo derasine, mo plante dan mo lakour. Pa parski mo anvi met enn, mo sanz lakaz la so kouler, demin mo sanz li. Non. Nou bizin respekte sa. Nou ena bann devwar ki nou bizin garde pou ki toultan li res kouma li ete zordi, dan 5 an nou revini, li ankor parey dan 10 an. E osi, li inportan osi pou zot bann zanfan. Li res touzour enn landrwa prop. Nou ena bann zardin zanfan ki, kouma dir, bann adilt, zot al pas lasware ladan. Inn fer pou zardin zanfan. Tousala, li bann zafer ki nou bizin garde. Bann ere propriyeter zordi, mo kone enn gran zour extraordiner, zot inn atann depi lontan. E mo pou profite pou felisit zot o non di Premie Minis, o non de mo minis e o non di gouvernman. Mersi. Sa fer mwa extrememan plezir pou et asosie a sa lansman de sa konplex NHDC isi azordi. Mo pe get enn tipe le program, zot finn aloue mwa 5 minit pou koze. Mo pe esey partaz mo lexperyans osi antan ke ex-noter e osi kom minis de lanvironnman. Kom ex-noter, mo pou dir ki mo finn gagn lokazion dan lepase travay boukou avek le prinsip ki nou apel le regleman de kopropriete. Li enn zafer formidab ki inn existe depi lezane 1800, me ki touzour existe e touzour daktialite. E li touzour enn size extrememan pasionan. Dayer, pou nou res dan enn sel lakaz, nou ena kat, sink dimoun res dan enn sel lakaz, li pa touzour fasil pou res dan enn sel lakaz avek diferan dimoun, diferan karakter, me nou sans de lafami fer ki nou aple pou res ansam, partaz nou bann valer ansam. E mintnan, nou ena 110 lakaz? 102 lakaz. 102 lakaz, 102 fami, e diferan karakter, diferan fason de viv, me sa ki extrememan inportan dan enn kopropriete, ki li extrememan inportan, sakenn pe vinn propriyeter de so lakaz, me li extrememan inportan osi ki nou kone kot nou drwa koumanse, kot nou drwa fini. Donk, dan le kontra ki zot finn gagne, donn zot lapenn lir li, li enn gro dokiman, ena boukou bann reg e regleman ki finn dir ladan ki kiksoz kapav fer, ki kiksoz pa kapav fer. Misie Gilles Lantete finn dir li, mo panse li extrememan inportan pou ki lavi vinn enn lavi pezib, enn lavi trankil, kot tout enn sakenn zwir de so liberte, pou enn fwa zot gagn enn twa, gagn sa zwisans, kouma nou dir, de langaz legal, me li extrememan inportan osi ki nou asire osi ki nou vwazin, ki nou prosin, nou vwazin dakote, li ena osi enn kad de vi, enn kalite de vi sirtou. E la, la NHDC finn asim so par de responsabilite, me li extrememan osi, antan ke propriyeter, tout enn sakenn nou asim zot par de responsabilite. E an kopropriete isi, sakenn pe vinn propriyeter, me ena enn bann kiksoz ki nou apel bann parti kominn. Sa bann parti kominn la, zot tou bizin kapav kolabore. Zot tou bizin kapav met latet ansam. Kikfwa, zot pou ena bann ti kontribision pou fer. E sa, sa ti kontribision la, se pou zot mem sa. Se pou zot zwa de viv, se pou zot kalite de vi. E li extrememan inportan, se ki tout enn sakenn, zot kolabore pou asir sa viv ansam la e pou asir ki tout enn sakenn kapav zwir de bann parti kominn sirtou. Mo finn teni a dir li, se parski nou trouve dan lepase, li pa zis dan seki nou apel bann lakaz NHDC ki gagn sa bann problem la, mem dan bann lotisman, enn tipe de ba de gam, o de gam, bann konplex de lix, la osi, parfwa, ena bann ti litiz, bann ti dispit. Me seki tout osi inportan, se ki tout enn sakenn bizin kapav kolabore pou kapav viv an kopropriete sirtou. Lot kiksoz ki mo pou dir antan ke minis de lanvironnman, be, ena, se enn konplex formidab. Zot dan enn zoli kad isi, enn zoli lanvironnman, hein, sa, seki nou apel dan larezion de Bassin. La, zot marse a kelke pa, ena enn zoli larivier. Larezion isi, mo kone zot finn koumans plante, ena enn zoli lespas. Pa finn fer bann gro konstriksion an oter, me se lasans ki zot ena isi, se avan tou permet zot kapav respire kouma bizin e pou ena enn zoli kad ver sirtou. Donk, lapel ki mo pou lans tou enn sakenn, se ki nou donn linportans seki nou apel le tretman de dese. Nou donn linportans parski se lapolitik di gouvernman zordi pou ki nou kapav valoriz le dese. Bann dese ki nou kapav valorize, nou bizin kapav valorize. Bann dese ver, pou ena bann fey pli tar, bann brans ki pou kase, ouswa bann manze ki reste, bien souvan nou ena tandans zete. Me sa, si nou konn servi li kouma bizin, nou konn servi le konpos plant ki nou kapav isi amenaze kouma bizin, nou kapav ede pou nou kapav protez lanvironnman sirtou. Lot kiksoz ki mo pou dir zot, se lalit kont le plastik. Bien souvan, kan nou rant dan bann konplex, nou trouv enn tipe plastik ki trene enn tipe agos, adrwat. Li extrememan inportan ki nou protez nou lanvironnman dan sa lit kont le plastik la. Pa tro lwin, la, sa larivier Bassin isi la, ena zis kelke semenn de sela, bann zenn finn tir ziska ankor 40, 50 laro tou dernieman. Zis pou dir a ki pwin, bien souvan, nou ena enn doz dinsivism dan nou. Mo tenir a dir zot li, se ke le minister de Lanvironnman, dan kelke semenn, nou pe inogir enn premie desetri. Se kwa enn desetri? Tou sa bann ordir ki zeneralman laminisipalite pa ramase, le minister de Lanvironnman, a kelke kilomet de la, dan enn rezion ki apel La Chaumière, nou pe prevwar enn premie desetri. Zot ena bann debri de konstriksion, bann dese ankonbran, zot ena bann vie larou, pa pe kone ki pou fer avek sa, bann batri ki zeneralman minisipalite pa ramase, zot kapav al dan sa desetri la, al zet tou zot bann dese ankonbran laba. Donk, mo pe permet mwa dir sa, rant enn tipe dan le detay, pou dir zot a ki pwin li extrememan inportan, bann fitir abitan dan sa konplex la isi, li extrememan inportan, se ki zot asir enn kad de vi pou zot mem sirtou. Mo pou terminn isi pou swet tou bann ere benefisier d'enn lakaz dan le konplex NHDC isi. Mo swet zot enn bon kad de vi, enn bon kalite de vi, enn bon epanwisman familial sirtou, parski se kanmem enn twa, se enn zafer, li pa zis sinbolik, se enn zafer ki pou ena tou so signifikasion pou plizier zenerasion ki pe vini. Permet mwa swet zot bonn sans e meyer ve dan zot lavi. Mo kapav dir zot ki antan ke depite de la sirkonskripsion azordi, mo teribleman ere, mo extra kontan, apre boukou, boukou letan, nou pe vinn dan sirkonskripsion nimero 14, nou pe fer, le gouvernman pe vinn livre 102 lakaz. Se enn gran levennman pou le minister, pou le gouvernman, me se enn gran levennman pou zot, bann fami, bann kamarad ki isi, ki pou gagn zot lakle lakaz. Mo panse pena enn pli gran levennman dan lavi enn dimoun. Ena plizier fwa, bann ere evennman ariv dan lavi enn dimoun, enn zanfan ne dan lafami, enn maryaz dan lafami, pa vre? Me gagn enn lakaz, vinn propriyeter enn lozman, li osi inportan, kitfwa pli inportan ki sa bann levennman mo finn dekrir la. Kan ou rant dan ou lakaz, ou realize sa lakaz la pou ou. Ou realize ki ou bann zanfan, demin, si ou ferm lizie, zot ena enn plas pou kasiet soley, pou kasiet lapli. Personn pa pou kapav vinn fer domine ar zot, okenn propriyeter pa pou kapav vinn fer zot tir zot pake ale. Mo pe koz de lexperyans personel, parski mo osi, tou mo lavi dadolesans ziska mo vinn adilt, mo ti enn lokater. E zour nou ti aste nou premie lakaz, mwa, mo mama, mo papa, ti enn extra kontantman dan lafami. Se akoz de sa mo kapav santi zot boner dan zot leker azordi, bann kamarad. E mo ti a kontan, donk, felisit le minis di Lozman, le DPM, le Premie Minis, le minis de Finans, pou sa zefor ki le gouvernman pe fer pou nou kapav regle le problem di lozman sosial. Lideal napa existe dan lavi, malerezman. Nou ti kapav regle le problem di lozman 100 %. Me nou kone, ena bann kontrint, ena bann problem. Me selman, se vre, dan nou pei, mwa, mo minis di lozman dan lezane 91, 92, 93, mo kone ki vedir et minis di lozman, ki le problem di lozman ete. Finn ena enn retar, se vre, pandan lezane presedan, me depi kelke zane, sa retar la pe ratrape. E azordi, mo pe fek aprann la, sa lane la, malgre Covid, malgre 3 mwa nou pei ti anpann, malgre Covid inn kokin 4, 5 mwa dan nou lavi e dan lavi tou pei, dan lavi tou dimoun, Covid-19, bann kamarad. Taler kitfwa leminis ti pou dir zot sa, me li permet mwa mo dir zot sa. E nou bizin tap enn lame apre mo fini dir sa. 1000 lakaz pe livre sa lane la, dan lane Covid, bann kamarad. Ziska desam la, 1000 lakaz pou livre. Kan pou fini la, le DPM pou al dan lezot landrwa, sipa kat, sink landrwa ziska desam pou al livre lakaz ankor. Alor, e seki mo kontan ankor, e mwa, mo konn problem lozman, mo'nn koz, plizier fwa mo'nn koz sa dan parlman. E sa osi, nou bizin fini felisit le Premie Minis, le minis de Finans e kamarad Steven Obeegadoo. Sa lakaz dan ki zot pou gagne, zot pou al reste la, la, so valer lor marse, li preske 1.6 milion roupi. Me avek le sibsid ki gouvernman inn mete dan sa lakaz la, li pou kout zot zis 570 000 roupi, bann kamarad. Gouvernman inn met 1 milion roupi, kado inn donn zot tou la. Me kouma nou kapav pa kontan? E se dan sa kontex la ki nou bizin get sa nouvo proze ki taler mo sir Steve pou koze lor la. Sa 12 000 lakaz la, se pa enn bribe elektoral, se pa enn promes fet alalezer. Mwa, mo ena konfians. Mo dan sa komite la. Mo konn kapasite kamarad Steve. Mo konn kapasite le Premie Minis. Mo konn nou volonte politik pou regle problem lozman. E mwa, mo pena okenn dout, avan lafin di manda, dan 3 an, 12 000 lakaz pou monte dan sa pei la, pou konstrir dan sa pei la, bann kamarad. E kouma zot devret kone, le minis de Finans ti anonse pou bann pli pov, o ba de lesel, bann dimoun ki gagn mwins ki 10 000 roupi, 80 poursan sibsid pou gagne. Zot kone ki savedir sa, 80 poursan? Si enn lakaz 100 roupi, savedir 80 roupi ou pou gagn kado gouvernman, zis apepre 20 roupi li pou kout ou, lor 100 roupi. Lor 1 milion roupi, anviron 200 000 avek so bann fre, etsetera. Me akoz de sa, mwa, mo espere e mo dir le minis di Lozman, mersi pou sa plan de lozman sosial avek ki le pei inn vini, le bidze, inn prezant sa, dernie fwa nou ti prezant bidze, e mo pena okenn dout ki nou pou realiz sa rev de bann milie, de bann milie Morisien ki anvi ena enn lakaz. Zot kone, dan lemond, Moris et enn pei kot pli boukou sitwayin propriyeter zot lakaz. Otan ki mo kone, plis ki 80 poursan Morisien propriyeter zot lakaz. E li pa koumsa dan tou bann lezot pei, bann kamarad. Mem dan bann gran pei, sa sif la napa osi elve ki sa. E seki le minis pe fer, seki le minister lozman pe fer, malgre sa sif inportan de Morisien ki propriyeter zot lakaz, me nou kone, tou Morisien, de ninport ki kominote li ete, nou tou anvi gagn enn ti bout later, enn ti bout lakaz pou nou vinn propriyeter, pou nou protez nou fami. E travay la pou kontign fer, e se dan sa kontex la ki sa 12 000 lakaz la pe konstrir pou nou kapav regle le problem di squatting, regle problem de bann pli oprime dan nou pei, pou zot osi, zot gagn, zot ena sa dignite d'et le propriyeter de zot prop lakaz la. Donk, bravo o minister di Lozman, a la NHDC, bravo o minis de Finans ki finn donn nou 12 miliar roupi dan dernie bidze. 12 miliar roupi, bann kamarad, pou resi mont sa 12 000 lakaz ki pe vini la. E seki mo konpran osi, sa lakaz ki zot pe gagne la, li pou le repayment, le ranboursman, li enn som bien, bien rezonab. Li kout anviron 3500 ziska 4500 roupi, depandan zot depo, etsetera. Azordi, bann kamarad, 3500, 4000 roupi, se vre, li larzan. Me kan nou mazine azordi, le minimum, saler minimum, se 10 200 roupi. Kot ou al travay, patron oblize pey ou 10 200 roupi. Enn lalwa ki gouvernman ti mete, kouma zot devret kone. Enn koup, li gagn 20 400 roupi. E zordi, dan sa 20 400 roupi la, pou tir 3000 roupi, 4000 roupi par mwa, ou pey ou lakaz, ki pou vinn dir bien ou zanfan, mo sir li pa enn fardo pou nou. Me nou kone, donk, ki bann Morisien, e mo ti dir sa dan mo diskour di parlman, bann Morisien pa pe tal lame. Bann Morisien ena dignite. Zot pa pe rod nanye kado. Malerezman, mem sa bann squatters ki mwa mo kone la, zame zot inn demann lakaz kado. Zot dakor pou pey lakaz, me selman enn lakaz affordable, kouma Angle dir. E samem ki sa gouvernman la pe fer, kan li pe donn otan sibsid, gouvernman pe mars wit pa, li pe dir ou mars zis de pa pou enn lakaz pou bann kamarad ki gagn mwins ki 10 000 roupi. Se akoz de sa donk, mersi ankor enn fwa o Minister di Lozman, mersi o Minis de Finans, mersi o Premie Minis pou sa zoli proze de lozman sosial kot nou pou fer nou pei vinn enn squatter free country dan de trwa lane, pou arete ena squatter, tou ti dimoun pou gagn zot lakaz. E kan letan vini, bann Morisien, an tout souvrennte, zot pou deside si pa zot bizin refer enn vot de konfians a sa gouvernman la pou sa gran problem de lozman sosial ki malerezman finn afekte nou pei pandan boukou, boukou bann ane. Avek se kelke mo, ankor enn fwa, bravo NHDC, bravo Minister di Lozman, viv nou zoli pei, la Repiblik de Lil Moris. Bonzour, les mo salie dabor mo bann koleg ki lor lestrad. Zot pou finn remarke ki nou ena tou enn parter de minis PPS ek depite. Anfet, se parski la kot nou ete, nou preske a lafrontier de sirkonskripsion, sirkonskripsion nimero 14, Savann Rivier Nwar, e sirkonskripsion nimero 18, Belle Rose, Quatre Bornes. Se pou sa ki mo pe salie mo bann koleg minis, Alan, nimero 14, Kavi, minis Transpor e minis Lanvironnman, zot fek tande. Osi, mo de koleg PPS, Tania e Prakash, parey, nimero 18, nimero 14, e mo koleg depite Sandra, depite nimero 14. Mo bizin dir, nou ti'nn osi invit bann depite de lopozision, parski kan nou ranz lakaz, nou ranz lakaz pou tou dimoun, e malerezman, ni le lider de lopozision, ni misie Duval pa prezan parmi nou, me zot ti invite. Mo ti le salie osi le prezidan du conseil d'administration de la NHDC, misie Raman, e tou bann manm conseil d'administration de la NHDC, ainsi que l'ancien président, aujourd'hui maire de Vacoas-Phoenix, misie Pravin Rambun, ki parmi nou. Mo le salie osi misie Ramlakhan, l'adjoint maire de la ville de Quatre Bornes, ki parmi nou. Mo pou eskiz mwa si ena bann reprezantan District Council ki la. Mo le salie osi, bien evidaman, le kardinal Piat, le per Kousnapen e tou bann digniter relizie ki prezan parmi nou, ainsi ki tou bann invite e tou bann fami ki pe rant dan sa bann lakaz ki nou pe inogire azordi a Bassin. Sa bann lakaz la, anfet, pe ranze depi lane 2017. Se enn proze ki'nn demare sou le presedan gouvernman, Sir Anerood Jugnauth epi Pravind Jugnauth, ki'nn pran lasuksesion. Se bann lakaz ki finn konstrir, ki dabor finn desine par larsitek misie Hans Swarka, ki prezan parmi nou e ki mo salie. Le konsiltan, sete Lux Consult, e mo krwar ki misie Gary Sankar parmi nou. Non, me Lux Consult, ki mo salie zot rol, epi Super Construction, ki finn responsab pou ranz bann lakaz la avek misie Wong, isi prezan. Mersi pou zot kontribision. Evidaman, sa bann lakaz la, si li'nn pran form ki li finn pran zordi, ena le travay de swivi au jour le jour de bann depite, Alan, Kavi, nou bann koleg PPS, depite, ki, semenn apre semenn, finn swiv sa proze la avek nou pou permet ki ariv finalman pou abouti zordi. An tou e pou tou, proze 102 lakaz dan Basin finn kout o gouvernman 173 milion roupi. Letan nou pran tou depans gouvernman lor sa proze la, nou diviz li par nonb lakaz, sak lakaz, kouma taler la, Alan pe dir avan mwa, linn kout o gouvernman pre de 1.6 milion. Sa lakaz kot ou pe al rantre la, linn kout gouvernman 1.6 milion, me selman gouvernman pe met sibsid, bel bel sibsid, olie ki ou al pey 1.6 milion, ou pou pey mwins ki 600 mil. Donk sa, mo ti le rapel. Aster la, sa ladiferans ki ou pe al peye la, kouma ou pe al pey sa? Dabor, NHDC finn invit ou fer enn depo. Dimann tou dimoun sey fer enn depo 10 poursan. E nou kone ki parfwa li bien difisil sa depo la. Se pou sa ki le konsey d'administrasion de la NHDC pe travay pou ki dan lavenir, dan bann lezot konstriksion ki pe vini, sa depo la, li pa enn lobstak pou bann fami pli mizer gagn akse a lozman. Me fasilite peyman extraordiner. Zordi, pou bann lakaz Basin ki pe inogire zordi, si enn dimoun oule fer repeyman, li kapav fer repeyman lor 35 bann ane. E lerla so repeyman se 3000, 3200 roupi par mwa, ki kouma Alan ti pe dir, parfetman abordab. Sa bann lakaz la, zot pou vinn ansam ar nou taler, mo espere, pou al vizit bann lakaz. Se bann duplex. Bann lakaz ki trouv lor de nivo, kot ena de lasam a kouse, so salon, so lamanze, so lakwizinn, so saldebin, twalet, me osi enn lespas parking prive pou sak lakaz. Zordi, dime, ou ena enn loto pe vinn kot ou, ou pou ena plas pou met li divan ou lakaz. Plis lor la, nou pou ena parking adisionel kan fami pe vinn rann ou vizit, kamarad pe vini, pou ena lespas parking. Anplis, kouma nou sey fer sak fwa ki NHDC ranz lakaz, nou pou ena fasilite pou agrandi lakaz la. Ou pou ena fasilite a letaz pou grandi li, amezir ou fami grandi, ki ou kapav agrandi ou lakaz osi. E nouvo kiksoz ki nou pe fer dan lozman, se ki kan nou pe ranz lakaz, nou pa pe ranz zis enn lakaz. Nou pe mazine ki se enn lespas kot dimoun viv, kot zanfan pou devlope, pou grandi. E donk isi, nou pou ena, apar so lakaz, enn zardin zanfan, enn jogging track pou dimoun kapav fer lexersis, terin petank, enn terin badminton, enn zardin potaze, parski Kavy Ramano pa fini rapel nou ki lexperyans Covid, se ki sakenn bizin konn prodwir so manze, so legim, e pou ena osi enn amenazman peizaze pou ki enn zoli plas pou viv. Taler la, Gilles Lantete inn fer lapel ki bizin konn prezerv seki nou pe fer pou bann fami ki pou vinn reste, me sa proze la, li pou enn vilaz integre an limem. Mo ti a kontan, avan mo termine, rapel bann gran prinsip ki pe gid nou dan sa travay ranz lakaz pou dimoun. Kan nou finn rant dan gouvernman, nou finn erit enn leritaz bien, bien lour, kot ena par milie dimoun ki dan lasoufrans, ki dan lapenn, parski zot bizin lakaz e zot pena lakaz. E nou rekonet, kouma Alan ti pe dir, ki le rev de sak Morisien, se ki pa zis li ena enn lakaz pou li reste, me ki li vinn propriyeter so lakaz. E se pou sa ki nou pe azir, nou pe azir vit, nou pe azir bien, dapre sa trwa prinsip ki nou tande dan sa fim la. Solider, partner e laksion. Solider, Parski nou pa kapav ena leker ros kan dimoun pe soufer, kan dimoun pena lakaz. E nou pe ranz lakaz parski nou solider avek dimoun ki pena lakaz. Souvan defwa, dan lagazet, ou tann koz squatters. Les mo dir enn de ti mo lor la, mo rapel enn de kiksoz. Finn touzour ena squatters dan nou pei, parski ena enn mank lakaz. E le gouvernman de Sir Anerood Jugnauth finn regilariz tou bann squatters davan 2015. E ziska zordi, nou pe travay pou ki sa bann ansien squatters la kapav regilariz zot sitiasion oubien trouv enn plas kot zot reste. Me li inportan dir e redir ki tou dimoun ki pena lakaz, li pa squatter. Isi ena boukou dimoun ki la, zot pa ti ena lakaz, si napa zot pa ti pou kapav gagn lakaz NHDC, me zot pa ti squatter. Zot ti fer zot zefor, zot ti pas zot difikilte. Donk, tou dimoun ki pena lakaz, li pa squatter. E tou dimoun ki squatter, pa neseserman li pena lakaz. E se pou sa ki sak fwa ki ena squatter, nou fer lanket. NHDC, Sekirite Sosial, lasante, ledikasion, nou sey kone kisannla sa dimoun ki pe fer squatter la, ki so sitiasion, kouma nou kapav ede. La, parmi le 93 fami ki dan Covid finn al met bann striktir dan diferan plas, nou finn fer lanket. E li pa vre pou dir ki enn pake dan parmi finn anrezistre pou lakaz depi lontan. Anfet, zis enn tier ti anrezistre opre de la NHDC, e okontrer, la NHDC e NEF finn desann lor terin, finn ed tou bann squatters anrezistre, pou ki pli divan zot ena zot sans kouma tou dimoun. Selman, nou pa kapav donn priyorite a dimoun ki anba latant pou pas divan zot ki la, ki finn atann depi dezane pou gagn lakaz. E la, mo le salie travay ki bann ONG pe fer. Par exanp, l'Ombudsperson for Children, li fer enn rapor kot li dir, be li pa bon pou bann zanfan ki zot bann squatter. E li dir bizin ena bann lakaz rele. Dimoun la sorti dan squatting, li sorti anba latant, li al res enn lot lozman, ziska ki gouvernman, mezir pe ranz lakaz, kapav, si li merite, fer li gagn lakaz. E mo le rekonet le rol de bann ONG kouma Caritas, avek ki nou finn travay, ki finn ed bann fami squatter sorti anba latant, al res enn lakaz, lerla zot kapav et konsidere kouma tou dimoun pou gagn enn lakaz NHDC. E se pou sa ki taler la, Alan Ganoo ti pe dir sa, se ki nou lobzektif se kwa? Se fer ki tou dimoun ki pena lakaz gagn lakaz e napli ena squatter dan nou pei. Donk se sa nou travay. Li bon rapel ki zordi isi, kan nou pe inogir 102 lakaz, ena 10% ladan ki al pou NEF. Dayer, Misie Chaumière de la NEF ti pou vinn zwenn nou, mo pa kone si linn reysi arive, me 10% de sa bann lakaz la pou al pou NEF, pou bann dimoun ki pli mizer parmi mizer, dimoun ki lor social register. Apar sa 10% la, ena apepre ankor 10% lakaz ki la NHDC pou livre, ki pou al pou dimoun ki lor social register, dimoun ki pli mizer parmi mizer. E dan lezot lakaz ki nou pe livre, nou gard enn plas pou bann ka hardship. Isi kom ayer, nou ena 19 ka, bann dimoun ki swa ena problem mantal, bann fami kot ena problem mantal, bann fami kot ena dimoun ena kanser, ena dimoun ki pe fer dializ, ena dimoun ki alite. Pou bann fami kot ena zanfan otis, fami kot ena zanfan ki ena andikap, anfin, enn manm de lafami ki ena enn andikap mantal ou fizik. Nou ena bann koup sourd-mie. Nou ena lezot ka ki refere par NEF, par bann ONG, bann fami viktim dinsandi. Donk, nou travay ar nou leker. Nou travay pou dimoun ki dan lapenn, nou travay pou dimoun ki soufer. Samem ki nou premie prinsip, se prinsip solider. Nou deziem prinsip, se nou prinsip partner. Taler la, mo'nn koz avek ou, travay ki nou fer avek bann ONG, travay ki nou fer avek Ombudsperson. Azordi, le gouvernman pe anvi travay avek le sekter prive pou ki nou kapav gagn ase later kot bizin pou konstrir sa 12 000 lakaz la. Donk nou partner. E se pou sa ki nou ti fer enn gran forum nasional pou travay lame dan lame avek tou dimoun ki anvi travay pou rezoud problem lozman. E le trwaziem prinsip, se le prinsip de laksion. Pa kapav nek koze. Ena dimoun pe soufer, ena dimoun dan lapenn. Nou bizin aksion, nou bizin azir. Depi eleksion zeneral, sa semenn la pou fer enn an. 550 lakaz avek le proze Basin la, pre de 550 lakaz finn fini livre. 550 lakaz, se lekivalan de tou lakaz ki finn konstrir ant 2011 ek 2014. Pou pran lexanp d'enn manda. 2011 a 2014, apepre 550 lakaz, la, dan enn an, inn fini konstrir 550 lakaz. E pa fini, Alan inn rapel sa. Nou ena ankor apepre 450 lakaz, nou ariv lafin lane, Bondie beni, 1000 lakaz, malgre so Covid, malgre tou boulversman, laksion, nou finn kontigne travay. Lot lane, lane 2021, 12 000 lakaz pa ankor ranze la, me lot lane, NHDC pe al livre plis ki 1600 lakaz. Landrwa apre landrwa, la avan lafin lane la, nou ena Sebel, nou ena Petite Julie, nou ena Baie du Tombeau, pou bann dimoun pli mizer, parmi mizer ki dan lonzer. Lot lane, plis ki 1600. E li pou ale mem koumsa avek so 12 000 lakaz ki pe vini pli divan. E se pou sa mo dir ki le Premie Minis Pravind Jugnauth, avek le gouvernman, avek sa lekip de nou bann koleg minis, PPS, depite, sa gouvernman la pou rant dan listwar nou pei kouma gouvernman ki pou finn ranz pli boukou lakaz ki zame oparavan a ninport ki lepok de nou listwar. Sa, se le prinsip de laksion. E donk, mo pou terminn lor la pou dir ki les sa trwa prinsip la gid nou. Gid nou dan tou seki nou fer pou konstrir lakaz. Solider, nou zame bliye ki nou pe ranz lakaz pou soulaz lasoufrans de bann dimoun e pou ed sak fami vinn propriyeter so lakaz. Nou travay kom partner, parski gouvernman pa kapav fer tou. Gouvernman tousel pa konn tou kiksoz. Nou travay partner, parey kouma zot dime, zot pou aple get sakenn de zot vwazin dan sa konplex la kouma enn partner pou viv ansam. Nou travay an partenarya tou Morisien. E trwaziemman, nou pa zis koze, me nou fer laksion. Solider, partner, aksion. Bravo a tou bann fami ki zordi pe gagn enn lakaz NHDC. Mersi pou zot soutien, mersi pou zot pasians, parski nou kone ena parmi zot ki'nn atann boukou bann ane pou ariv sa zour la. E avek Alan ek Kavi e tou mo bann koleg, mo swet zot boukou boner dan zot lavi, boukou reisit pou zot fami dan sa nouvo konplex NHDC a Bassin. Mersi a la NHDC.